Олимпиаданть ушодомадо икеле меельце кармавтомат, превспутомат тонавтыцянть пельде. Эрьва валонть Оськина велестэ тонавтницясь Юлия Кирова саи мельс. Келень коряс олимпиадасо изницякс лисемась кармавты истя жо парсте яволявтомс прядо тиринь литературанть коряскак. Олимпиадась тусь мелезэм. Мон вечксан тесэ ульнеме. Людмила Орешина тешксты, олимпиадань заданиятне пек вадря ды виевть. Эряви бажамс максомс седе ламо содамочить келень тонавтомсто. Уроксо чувтнэнь наизусть тонавты чувтнэнь, тетять путан ракшатнень, идем ракшатнень и кудо ракшатнень весе наизусть. Минек вельсэ, велесэ группа на укулеление, эйкакшонь группа народной. Истя морыть, эрзякс, истя киштить. Ну, вот минек все-таки минь, вот карминек те традициятнень эйсэст кирдеме и эйсэст ванстам, стараятам, пек стараятам учительтне. Минек моли как обязательный час, вейке час язык, вейке час литература с 5 по 9 класс. И плюс дополнительное образование с 3-4 классу. Эйкакштне ули мелест тонавтнемс? Да, ули. Минь ламо тейдянок эрьва кодат проект эрзянь кельсэ и исследовательской важодемат. Сынь пек мельспаросо роботыть, исследуют, ванокшныть валтнэ диалектной и литературной валтнэ. И те покш интерес вызывает сынст. Те иень олимпиадантень пурнавсть 190 эйкакшт, комсетне лия регионсто. Важодеманть топавтомас теориянь ды практикань пелькстнэсэ максови кавто част кеветее минутат. Эйкакштнень кепетеви мелест ёжост, седе домкасто содамс эсест тиринь келест, содамс истя жо историянть, культуранть, койтнень-кирдатнень. Зярс эйкакштне топавтыть олимпиадань заданиятнень, тонавтыцятне содавтовить эрзя-мокшонь культурань куронть марто, кона панжовсь колмо иеде теде икеле Саран ошонь 25 номер лицейсэ. Кшисэ салсо вастыть инжетнень эрзя-мокшонь культурань куросо. Вишка эскелькс раськенек эрямо пингес. Те курось лицеень каштанчи. Тесэ ютавтыть урокт, ламо покшчить, мельспаросо вастыть инжеть. Эрьва келесь эзь койсэнзэ, мазый, эрявикс питней, илядо стувто эсензэ, путодо тензэ седей. Кува чуди Дуна речкась, кува чуди Дуна речкась, Дон-дон веселой, дон веселый молодой, кува чуди. Башка мельть арсемат инжетненень, тиринь келень ды литературань олимпиадасо пелькстыцятнень ды тонавтыцяст туртов лицеень прявтонть пельде. Детям победы, а педагогам в дальнейшем, чтобы готовили таких же замечательных одаренных детей, которые прославляли нашу республику, вообще все те регионы, где изучается мордовский язык, чтобы действительно понимать, что это необходимо, это значимо, это очень важное мероприятие. Поэтому всем победы, а педагогам, опять же, чтобы их дети прославляли их имена и в их школах, и вообще в нашей стране, в нашей республике. Эрямось невти, олимпиадань изницятне сеедьстэ кочкить тиринь келенть марто сюлмазь профессият. Ламот сыть Мордовиянь вузтнэс тонавтнеме. Важодемаст эрзянь-мокшонь келенть ванстомга поладыть тиринь ёнкстнэсэ. Секскак ули кемема, келенек ванстови ламо пингес. Ольга Чернова, Сергей Надин, Кулят.